अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कैफ़ हालुकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिखैर अल्हम्दुलिल्लाह। कैफ़ हालुक कालुकी अंती। बिखैरिन व आफिया अल्हम्दुलिल्लाह। अहमद। Now, let's today we will start next lesson. I want you guys to learn new vocabulary from these chapters like Hivaya. Hivaya is all about the hobbies. And right now we are gonna start Al-Javvu. It means, who will tell me what does it mean? We already discussed about it. Weather Yeah, or climate. exactly. It's weather. weather. Al-Wahdatul Ashira. Unit, Unit 10. yes, Unit 10. Al-Javvu, because after these 2 to 3 lessons, we can get to know about the weather and about the hobbies. How can we tell about the hobbies? So I wanted you guys to go through these lessons as well. Okay, so Al-Hiwarul Awwal, Unzur Wastami' Wa'id. Yes, Sumaira and Nida. Who will be जी Zawja and who will be Zawj? Man hiya Zawja. I can زوجة be من Zawj. Now, start. ابدأي. كيف الجو في الخارج؟ Al-Zawj. As-sama'u tumtirul al-an. Haza faslul kharif. Side by side translate भी करें. So okay. كيف الجو जी كيف الجو في الخارج कैसा मौसम है बाहर? Yes. खारिज yes outside. As-samai tumtiru al-an. As-samai means Samau. as-samau, या तो ये स्काई होगा या ये मतलब तुमतिरु इज रेनी, तुमतिर इज रेनी al-an right now. ठीक Sky है. is And very I'm sorry. correct. Sky is rainy right now. Rainy and haza faslul kharif, and this is faslul kharif means summer. मतलब this weather is summer. No. Fasl Fasl is season, right? season. This season. Okay. And Kharif is First, autumn. this season is no, Kharif is, if I'm not wrong, Kharif is Autumn. spring or autumn. Okay. Autumn or spring. Okay. Okay. Kharif is yeah. The season is autumn. फिर तुमतिरु का बताइएगा दोबारा और असमाउ बताइएगा. As-samau tumtirul an. असमाउ तुमतिरु का meaning बताइए. Yeah. Yes, Nida. No. As-samau means मतलब the sky. Tumtir is rainy. Alan now, right now. Now. Okay, next. صوبك مبتل أين المعطف؟ صوبك مبتل. Saub. We have learned earlier in early chapter lessons. Saub and It's aswab. long coat. Long coat. Or you Long can coat. also say clothes. Also, we can say clothes. सौबुका आप ये कह लें कि it's for, if it's for a man, तो your long coat. Your clothes. Your clothes. Okay, fine. Your clothes. और मुब्तलुन. Sumaira, can you give it a try first? जी मुब्तलुन का क्या मतलब बनेगा? Mubtallun is yes, Nida, if you know about. No, I don't know. Really, teacher, Mubtallun I is don't know. wet. Saubuka mubtallun, your clothes are wet. वेट ठीक है. अइनल मेतफ कोट कहाँ है? Okay. अच्छा. ज़ौज. तरक्तुहु फी शरकती. Fish sharika. तरक्तुहु फी शरीका. Okay. तरक्तु means तरक्तु हमने पढ़ा है. Yes.
Taraktu is leaving. I'm leaving for my company. It's Yeah. which tense is this? Hello, Present or past? teacher. Yes. Taraktu means Yes, uh, it means leaving, you are leaving. but tense कौन सा है? Present or past? Taraktu. अच्छा ये taraktuhu fi sharikati is he taraktuhu is present if I'm not wrong. No, Nidha. एक मिनट Present is atrak, yatrak. तो Yes, this is Zainab, can you give it a try? okay let Zainab okay I left it. I left it in the company. Yes, I left it. Nida taraktu means I left, and who is mentioning the quote? quote okay हाँ so That I left it in the company. Okay? Like he's not हाँ taking the यार name of the ये पहले भी मैंने गलती की है ये ता जो है दिस इज कंफ्यूजिंग फॉर मी मुझे याद है ये पहले भी गलती मैं कर चुकी हूँ See, आपने मुझे पहले भी ये only बात बताई one thing you have to keep it in your mind that whatever would be the word, it would be started हम्म in फेले मुदारे from the alif. Keep हम्म remember this thing. Alif से start होती है हर चीज. Atrak, हम्म yatrak, like this. Azhab, हाँ yes atraku, yes azhabu, yes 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 ashrabu. हाँ So yeah this is the point you have to remember that all of हाँ the things in फेले मुदारे starts with alif, ya, ta, like this. But here taraktu. हाँ First, okay whenever you see this kind of word, you have to first see that who से पहले कितने क्या बन रहा है, लफ्ज क्या बन रहा है, taraktu बन रहा है ना, taraktu, हाँ tarakta, tarakti, taraka, tarakat, if you remember, right? So this pattern should be you have to remember. And who is हाँ okay presenting the method? This मैं should be who is presenting his quote means his quote no. His quote nahi. Quote. He is asking Ainal Metaf, where is the quote? So you are saying Taraktuhu, I left it. It means मैंने quote को company में छोड़ दिया. I am not taking that object's name, but I am mentioning towards that object. उर्दू में भी okay इंग्लिश में भी हम इसी तरह बात करते हैं ना, that I left it in the company. I am not taking the name of object. I'm just okay mentioning that I left it. Okay, so this is the way. That's why I told you do a lot of practice regarding using who and ha. Like taraktu ha. If there would be a car, yeah, or you can say like ta marbuta kind of word. Would it be there? hmm. Like Hmm. think about it. Uh, any ta marbuta word. okay Sayyara. For instance, I sayyara, car. hmm. So I'm asking, where is your car? Aina Sayyara. So Okay. you would say Well, Taraktu Ha. ha Exactly. fi You would say fi Taraktu Ha. asharika हाँ Fisharika. Yes. And whenever the word like ha or who will come after any preposition, after any jar. So who और ha जो है ना वो automatically ही हो जाएंगे. ठीक है? आप या दोबारा आपको रिपीट आगे करेंगे दोबारा रिपीट मैं कीजिएगा समझाऊँ एग्जाम्पल के साथ हम्म समझाऊंगी तो वो आपको ज्यादा ठीक है अभी ठीक इसको है हाँ कैरी ऑन करें यस नेक्स्ट यस सुमेरा वअइन मजिल्ला और मजिल्ला का क्या मतलब है? यस निदा डू यू नो अम्ब्रेला मेजिल्ला इज अम्ब्रेला अच्छा, और अम्ब्रेला कहाँ है? ओके नेक्स्ट सो ज़ौज तरकतुहा फी सय्यारा वो आप जो बात कर रही थी अभी पहले ही कि मिजिल्ला आई लेफ्ट इट इन माय कार yes mizilla is umbrella and I am not taking the name taraktu हाँ I am just mentioning तरकतुहा that I left it हाँ आई लेफ्ट इट इन द कार ठीक है okay yes Sumaira now Zainab you can give it a try इशरबू हाज़ा शाया यद्दाफी इशरबू पीना Ishrab. हाँ हाज़ा ये शई कोई चाय हम्म दाफी का नहीं पता Which sentence is this Ishrab I drink
Yes, I drink this tea Ishrab. and I It's drink not this ashrab. tea. Ishrab. Ishrab means you drink. मतलब वो order है. अमर है. Exactly. Drink this tea. Drink this tea. Yes. Ad-dafi is hot. The Drink this tea. hot tea. Okay? Dafi. अच्छा, हार also hot होता है, दाफी also hot होता है, तो इसमें चाय यूज के साथ करने तो में कोई क्या चीज़ है ही डिफरेंस क्रिएट होता है? Drink this tea. क्या Hello? Okay. Okay. Yes, Nida. It's like hot. I'm giving you the answer of your question. टीचर, I've heard. Zainab, you were देखिए saying हार भी something? हॉट होता है. Yes, I'm giving the आवाज आ रही है answer. आपको? Yes, yes. Zainab, you were also saying something? Teacher, what are you saying? Are you saying something? I was saying that this is Amar. What? This sentence is Amar, and Dafi means you have this is hot. Okay. Dafi is hot. And Nida, your question's answer is that like in English and Urdu, specific words with the similar meanings can change in different scenarios, right? So we have hot, Harun, usually usually used for the weather. Like summer is very hot, like you can say al-Jawwu Harun Jiddan fi Karachi or fi Islamabad, right? हम्म, And Dafi used for water, tea, and some kind of okay, hot drinks. Okay, okay, hot Dafi. liquids, If hot you would, liquids के लिए if you यूज would होता say, है. yeah, if you would say, boy, I boiled water for having shower. So in that sentence also Dafi you ma, will use Dafi. Yeah. okay, Dafi ma having shower, having, okay, लेदर I want तहम्मु इस तरह से shower. कुछ word है. Wait a Okay, minute. okay. I boiled water Hmm. for having shower. So you can say Alma lil uh, Baghli. Like I will confirm it because I don't trust on the translators. As you know, Okay. there might be some, yes. हाँ, there are explanation. always, भी हमें मतलब हमें खुद भी कभी कभी आप थोड़ी बहुत समझ में आ गई है ना, तो हमें खुद भी हाँ कभी कभी लगता है कि there is something हाँ which is not that exactly वो नहीं accurate or करते. Right. So next, yes, azawj. الزوج is بارك الله فيك. Barik Allahu Feek means thank you, or May Barik Allah bless Allahu you. Feek. हाँ, may Allah have blessing over you and thank you, और जज़ाक अल्लाह भी आप जिसको कहते हैं ना, तो बारिक अल्लाह फीक भी कहते हैं उसकी हाँ. जगह. Okay, now next, Zainab. الزوج الزوجة هل نخرج إلى السوق الآن؟ Will we نخرج? Do we go? नखरज खरज is निकलेंगे जिसे हम कहते हैं to the shopping to the market Are we going to the today. market now? नखरज. It's like market. Are Okay, we now. going to the market now? Okay. Okay. क्या हम Are मार्केट we जा going to the रहे हैं market now? Okay. अभी? क्या हम अभी मार्केट जा रहे हैं? अल-आन का मतलब नाउ है? जी. Al-an is now. ठीक. Okay, next. زوج الماء كثير جدا في الخارج. The water is too much outside. Okay, done. ठीक All है. right, next. ماذا نفعل what we will do What do we do now? what we do Now तो नहीं है यहाँ पे. What do we do? Okay, next. زوج نبقي ليلة في البيت. نبقي الليلة في البيت.
नबकी का लैला तो नाइट होता है, मतलब ये मुझे समझ में आया फिल बैत, बट नबकी आई रियली डोंट नो। Nabki is we stay tonight हाँ, at home. टुनाइट। अच्छा, वी नबकी इज वी स्टे। Stay, yes. वी We stay, I stay, abki, तो yabki, अगर अगर नबकी है तो वी स्टे, तो ओनली स्टे होगा बकी। baki, yes, बकी होगा, यानी इसका रूट वर्ड बकी होगा हमारे पास। yes, बकी yes. स्टे। Next, तो अगर आई स्टे अज़ौजा होगा तो अबकी होगा। I stay, yes. Abki, yabki, Yes. tabki, yes. Okay, next. अज़ौजा व नज़हबु गदन इला सौक इंशाल्लाह, and we will go to the market tomorrow inshallah, with the will of Allah. Okay. غدا हाँ, tomorrow. एक मिनट। Yes, gadan is tomorrow. हाज़िही फिक्रतुन तय्यबातुन। दिस सेंटेंस या दिस स्टेटमेंट इज वेरी गुड। तय्यब मीन्स वेरी It's गुड। a good idea. अच्छा, फिक्र, हाँ फिक्रा, ओके। It's a good idea, फिक्रा, right? इट्स अ गुड आइडिया, इट्स अ Okay, so gadan is tomorrow and हाँ, ams is yesterday. यस, Okay. Like if I Okay. want to say after day after tomorrow, so how would I say? Bada gadan. قبل الغدن، قبل Gadan. الغدن। Bada gadan. Day after tomorrow. हाँ, ओके, हाँ, बाद गदन, सही। And if I would say day before yesterday, so I would say qabla قبل الأمس، ams. Qabla قبل ams. الأمس، Okay. So now I'm giving you some sentences so you can use this vocabulary. I don't know. अच्छा टीचर, डे आफ्टर टुमारो विल बी यौम बादल गदन होगा ना? Day after tomorrow is badal gadan. यौम Bada gadan. बादा गदन या बस यौम बादा गदन? Both are correct. बोथ आर करेक्ट, ओके। Yes. Okay. So Sumaira, you can make sentence. Let me tell you. Mm. She will stay. She will stay at home for 5 hours. She will stay at home for 5 hours. Yes, Sumaira. We will stay تبكي في البيت أربع पता नहीं. Yes, anyone else? I will try. Yeah, sure. ستبقي في البيت for is لي خمسة لخمسة hours is أوقات خمسة लिमुद्दा. लिमुद्दा, ओके, लिमुद्दा। अच्छा, सिर्फ वैसे जब टाइम का होता है तो सा बोलते हैं हम, लेकिन और हमने टाइम के लिए सा बोलते हैं, और एक और हमने चीज पढ़ी थी, उसमें हमने पढ़ा था कि पहले हम टाइम बताते थे, यानी पहले हम नंबर बताते थे, उसके बाद रिप्रेजेंट करते थे कुछ। अभी हमने पीछे पिछले दिनों में हमने ये एक्सरसाइज भी की है। टाइम में हम ऐसे बताते थे ना, अस्तयक़िज़ु मुबक्किरन इंदल फजरी फिस सबाही अल खामिसा या साबिया, ऐसे That is पढ़ता the थे हम, time. ऐसे बताते। Yeah, हाँ, दिस that इज is द the टाइम, time. ठीक But है। usually, if we are mentioning some numbers for year, for mentioning hours or
years or months. So for that purpose, we take the number first and then next word. नेक्स्ट वर्ड तो अच्छा नंबर्स तो मैंने खमसा बोल दिया आपको 5 आवर अब आवर्स के लिए हम सात लिमुदा यूज करेंगे सात प्लूरल अच्छा सतबकी सतबकी फिल बैती लिमुद्दा खमसा साआत लिमुदा इज लिमुदा मींस फॉर 5 आवर्स सिंस ना और फॉर हम हम यूज करते हैं ना सिंस और फॉर हाँ हाँ ओके this ओके this तो is लिमुदा इज सिंस yes it ओके represents लिमुदा इज सिंस that ओके kind of तो form. अगर हम इसको ली खमसा साआत कहेंगे तो वो भी ठीक रहेगा फॉर No idea about it. I'll confirm it. क्योंकि हाँ क्योंकि हम जैसे अब सिंस के लिए आपने कहा लिमुदा यूज करते हैं तो फॉर अगर हम कह रहे हैं तो सिंस एक बिल्कुल डिफरेंट वर्ड है फॉर डिफरेंट है उस I guess it would be correct. It have to be correct because see अगर हम उर्दू में कहते हैं तो हम कहते हैं कि मैं घर पर 5 घंटे के लिए रुकूंगी तो के लिए तो के it represent for ये दो चीजें होती है या तो मैं कहते हैं हाँ या हम कहते हैं कि हम घर पे 5 घंटे के लिए रुकूंगी या हम कहते हैं मैं घर पे 5 घंटे से हूँ exactly. So ये दो डिफरेंट yes मतलब ये maybe. दोनों डिफरेंट सेंटेंस से सिचुएशन ही बदल जाती है एक तो आप बात कर रहे हैं फ्यूचर की कि रुकूंगी और एक आप बात कर रहे हैं कि प्रेजेंट में जो हो रहा है कि मैं हूं अभी 5 घंटे से मैं इधर ही हूँ Seen is representing the that we are talking हाँ about दिस will. हाँ सीन इज रिप्रेजेंटिंग दैट इट इज अ फ्यूचर वन सो फिर Exactly. आई विल स्टे आई विल स्टे फॉर 5 आवर्स होगा फिर अगर हम इंग्लिश में देखें तो अगर सिंस होता तो सिंस का मतलब है कि आई एम ऑलरेडी देयर सिंस लास्ट 5 आवर्स Exactly. ये इंग्लिश में तो ये डिफरेंस आ जाता है फॉर और सिंस से अब अरबी का मुझे नहीं पता In कि that sense, इसमें maybe because they are mentioning that li mudda, so they are trying to ओके explain that this time duration. ओके फाइन Khamsa ओके saatin लिमुदा is मींस not सिंस showing, yes, khamsa saatin से नहीं पता चल रहा कि हम किस चीज को मेंशन करने की कोशिश कर रहे हैं, but हाँ li सही mudda से सही पता चल रहा है कि ओके this much time. ओके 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 चलो Okay. लिमुदा मींस ये लाम मीम दाल Wait a minute. तामरबुता Yes, tamarbuta. ओके सिंस ठीक है पूरी इसकी ट्रांसलेशन फिर से कर दे स्मेरा सतबकी फिल बैती और फिल मंजिली भी कहते हैं, घर को मंजिली भी कहते हैं, ठीक है। सतबकी फिल बैती लिमुद्दा खमसा साआतिन साआतिन मीन्स 5 घंटों की बात हो रही है तो हम प्लूरल लिखेंगे सा ऐसे लिखते हैं और इसकी प्लूरल होता है आइन अलिफ साआतिन। ये यही वही वाला है ना हमारा मरफू मजरूर वाला टीचर जी सात एग्जैक्टली। ओके नेक्स्ट इज yes Sumaira, can you make it? I want you to do more practice as you have missed previous classes. So that's why the more you will do the practice, the more you will know about the vocabulary and how to make the sentences. So tell me, um, when do you want to go to the market? Yes, Sumaira. When do you want When do you want to go to the market? to go to the market? When मता आएगा Yes, when do you want to go to the market? मता तذهب Okay. जाओगे मता तذهब सौक When do you want आ रहा है want के बाद go आ रहा want है। In English जैसे मता हम want और तذهब do use कर रहे हैं ना। जी जी मता तذهب أريد السوق मता तुरीदीना if you are asking from female, so mata turidina and this too. Can you see this too? I told you yesterday that and earlier also that for this too we use an. When we have two verbs in one sentence, sorry. Oops.
Wait a minute. What was the sentence? When do Do you you When want do to go you to the want to market? go to want the to go market? to the market? Market. And I tried to explain you, Sumaira, that we have two verbs, want and go. And when we have two fail in one sentence, so in between two fail, there is two. So this two, for this two, we should have to put the in during the sentence. So now you can make. Now give it a try. Yes. متى تريدين أن تذهبين تذهبين السوق تذهبين السوق تذهبين إلى السوق. إلى To السوق the إلى السوق. Okay, I am repeating it again. متى تريدين أن تذهبين إلى السوق. إلى السوق. Who is the jar, harf jar? So we need to mention the jar like preposition. I hope you got it. Okay. Now एक बार फिर से बताइएगा ये हरफ जर वाली बात ये वाली yes, to the market है ना? So to the market, अच्छा to is representing ila souk, इला il madrasa. I will go to the market. I used to go to the school. So ila. And if I would mention in represent fi, like ala on. So these kind of harfe jar, I have given you the chart of harfe jar. I will share it again. Try to learn those all harfe jars, so automatically you can come to know. This is a kind of preposition, like in English we use in, on, at, and a lot of other things too. So for that purpose, we need to know about all of the things. Okay. Teacher, Now, एक सवाल है. I have one question. If yeah, I want to say, do you want to go to the market? yeah, I'm not telling you using June. When do you want to go to the market? So the translation will be هل تريدين أن تذهبين إلى السوق? yes, exactly. It هل has تريدين hal, أن تذهبين إلى السوق إلى السوق? exactly, correct. ऐसे ही होगा? Yes. Okay, okay. Because and even in English, are you going to do, do you want to do, or these kind of sentences, it has one tip to remind yourself that if the answer would be in yes or no, it means you have to use hal for that. Okay. All right, so Nida, you can make a sentence. We have 10 minutes left, and after expiring this session, try to join it again. Otherwise, I will share another link. I don't I'll know make which the link sentence. would be. Just give me a minute. I'll try to make sentence from this conversation only what we have. Okay. I want to go outside with my kids. I want to go outside with my kids. Outside. Okay. I want to go outside with my Give it a kids. try. अच्छा okay. I want होगा उरीदू, ठीक है ना? I want उरीदू. Outside is खारिज, अल खारिज, उरीदू अल Fil खारिज, फिल खारिज, उरीदू फिल खारिज, मा is with मा. you were saying I want to go to outside. मतलब I want to go outside anywhere. Outside, I'm not specifying So you outside. have to It out of the house it is. you have to use हाँ. the want and go both, and then you can go अच्छा. for fil kharij. I want to go. Okay, fine. أريد في الخارج Uridu an azhabu. أريد أن أذهب في الخارج. أريد أن أذهب في الخارج مع أطفال. Ma With my atfali. friend. No, أطفالي. Ma Sorry. With my atfali. kids is مع أطفالي. Correct. Perfect. Okay. Okay, so Zainab, can you tell me something? Make a sentence
that where are, I'm asking you, so you have to make sentence. You have to make sentence that I left I left Mozilla. I left the umbrella and coat in the car. I left the umbrella and coat in the car. I left. Uh, taraktu. Taraktu. There are two Umbrella. things. So how would you explain here? I left the umbrella and and coat in the car. Exactly. यही कहा ना आपने? Mm-hmm. Okay. तरक्तु अलमैतफ व मज़िल्ला in the car. फिर सैयारा. But तरक्तु हा के बजाय आपको क्या कहना होगा? You are mentioning the things, but here you have to put instead of ha, what you will put. तरक्तुहुम. हुमा, तरक्तु हुमा. But oh yes, yes. Two things हैं. Yes, तरक्तुहुमा. Is it right? Yes. Okay, so Okay. this is the way we need to convert the sentences. टीचर, इस सेंटेंस को आई लेफ्ट तरक्तु अल मुदिल्ला व मैतफ आई लेफ्ट तरक्तु हुमा अल मुदिल्ला व मैतफ फी अस्सयारा. ऐसा Naam. एक Okay. तरक All right. Okay, so Sumaira, एक बात यहाँ पे पूछनी can है, you ask some sentence? Tell her something to translate in Arabic. ये मुझे ना जरा डिफरेंस बता दें इसका, किसका? कि ये जो अभी पीछे वाला जो सेंटेंस बनाया ना, आई वांट टू गो आउटसाइड, उसमें हम लोगों ने लफ्ज यूज किया उरीदू, और जो अभी जो लफ्ज यूज किया आई लेफ्ट, उसमें तरक्तुहुमा. See, तो wait a ये minute. This is, it means I leave. अत्रक. This is फेले मुदारे. ठीक है? अत्रकू, फिर इसके बजाय या आ जाएगा, ता आ जाएगा फॉर फीमेल एंड मेल. फेले मुदारे तो पता है ना सुमेरा? जी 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 Okay? So प्रेजेंट. this is the फेले मुदारे, and for this its past is taraka. Taraka is he left. Taraka is he left. If I want to make she left, so I would add ta here. So it will become tarakat. She left, okay? And if I want to make it I left, so I will put the pesh. Taraktu, tarakti, tarakta. Only there would be Arab difference in past tense. It means I left, you left, she left, he left. Got it? ठीक है. And ha is representing the mizilla which was in the car. So I asked to Zainab that there were two things, mizilla and mataf, which were left in the car. So for presenting two things, we are not supposed to use ha. We will use taraktu hum. Got it? ठीक है. Okay. Now Nida, tell some sentence to Sumaira. नहीं, मैं Sit with मेरे them. ये मैं कंपेयर कर रही थी, ये वाला जो भी आपने तरक्तुहुमा इसका बता दिया, तरक्तुहुम, ठीक है, हो गया. अब ये जो पिछले वाला हमने सेंटेंस बनाया ना, आई वांट टू गो आउटसाइड विद माय किड्स, उरीदू उसमें लफ्ज यूज किया है, मुझे उसकी नहीं समझ आ रही. यहाँ वहां पे उरीद उरीदू और मीन्स वांट एंड तरक मीन्स लेफ्ट. तो उरीद को अगर हम कहेंगे किसी चीज को आई वांट, तो फिर उरीदू, You also तुरीदू, made it. नुरीदू. अभी आपने भी बनाया था ना ये कि मैंने आपसे पूछा था I want to go to the market. I want to go to जी the जी market. है ना? जी जी तो जी आपने भी जी तो बनाया था ना, उरीद का मतलब I want and अजहबू का मतलब go. So if गो. in my sentence urid and azhabu both are using like I want to go to the market, so in Arabic I have to convert the same thing in the same way. Okay? ठीक है. All right, you can make I want to go
I want to go to the market for the shopping. How would you make it? I want to go. Uridu an azhabu. I want to go outside an azhabu. Uridu an azhabu ila sauki Ila or souk shopping. Ila souk or shopping. for the shopping. How would you say? For के लिए हम क्या use करते हैं? For के लिए लिमुदा ली use करते हैं ली. ली ली शॉपिंग के लिए क्या आएगा? तसव्वुक. तसव्वुक. Yes. तसव्वुक. उरीदु अन अज़हबु इला सौक ली तसव्वुक. Exactly. This is the way. Okay, let's move on. Okay, Sumaira, you and Nida. अच्छा एक मिनट टीचर. just give me a minute. Okay, till then, Sumaira, you and Zainab start. Then after half. No, I can. बस just मैं हसान हूँ. As you wish. Hassan, मैं Yeah. okay, fine. I'm Hassan, and Sumaira, you can be a Badr, okay? Hassanu, assalamu alaikum ya Badr. Ana Hassanu atakallamu min London. Assalamu alaikum means blessings over you. Assalamu alaikum ya Badr. Ana Hassanun. I am Hassan. Atakallum talking from London. Okay. They're speaking from London. वालेकुम अस्सलाम या हसन. कैफल जव्वु फी लंदन. वालेकुम अस्सलाम ए हसन. कैसा मौसम है लंदन का? लंदन में. अच्छा हसन अल जव्वु बारिदुन फी लंदन हाजा फसलुश शताई. फसलुश सही शिता. पढ़ा है मैंने. फसलुश शिताई. ओके. फसलुश शिताई. ओके. जव्वुल it's cold. जव्वुल बारिद फी लंदन. It's cold in London. हाजा फसल it's a winter here. मतलब the season is winter here. This is winter season.